Vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Praise the Lord. Ni sa bula vinaka, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Ni dau sema tiko mai na program vinaka oqo, na Miracles Do Happen. Vakavinavinakataki na nomuni bula, dua tale na siga ni veiqaravi, keimami sa kidavaka tiko na nomuni bula ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vakavinavinakataki tiko na vakalesilesi liu ni Mai TV, kei na vakarautaki tiko e dua na vatavata ni veiqaravi, e aua tiko ni veimasulaki, veiqaravi tiko yani Viti kei vuravura. Vakavinavinakataki na director ni Mai TV, Mr Stanley Simpson, vakatalega kina na CEO ni Mai TV, Mrs Rachel Vulaono. Vakavinavinakataki talega na qase levu ni New Methodist Christian Fellowship ena vuku ni raivotu me vakayacori e dua na veimasulaki ena aua ni 11 kei na 12. Sa vakavinavinakataki tiko na bula talega ni Mai TV staff era veiqaravi tiko ena loma ni valenivolavola na Mai TV, vuku ni kena rawa tiko kina ni keimami veibulagoci tiko yani kina ena mataka ni siga vinaka nikua. Keimami sa kidavaka na nomuni bula taucoko na dau sema tiko mai ena mataka ni siga vinaka nikua, na ika20 ni siga ni vula o Noveba, 2020. Vakavinavinakataka talega na luve i Viti na vanua ni sema tu mai kina, veivanua tani, ni gole beka na cakacaka se gole vakavuli, se ni lai tudei, sa lewe ni vanua tu yani na veivanua tani eso, ka ni dau taleitaka talega na sema mai na program oqo na Miracles Do Happen. Keimami sa kidavaka na nomuni bula ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vagolei tale tiko ga na vakavinavinaka ena vuku ni veiliutaki ena matanitu ko Viti, turaga na peresitedi, na vanua e vakarorogo tu mai kina kei na nona vuvale, vakatalega kina na turaga na Prime Minister kei na lewe ni nona cabinet kece sara, na vuku ni veiqaravi, nona qaravi tiko na lewe ni vanua ko Viti. Sa kidavaki tiko na nomuni bula ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Sega ni guilecavi talega kina na to ni veisaqa vata kei ira kece sara na lewe ni palimedi. Keimami sa kidavaka tiko na nomuni bula. Sega ni guilecavi ira na veiqaravi, na veiministry kei na veitabacakacaka, tabacakacaka ni ovisa, mataivalu, kei ira na vuniwai, na nasi, kei ira kece sara veiqaravi ena matanitu, na vanua ni sema tiko mai kina. Keimami sa kidavaka na nomuni bula ena aua ni veimasulaki oqo na Miracles Do Happen. Vakavinavinakataki na Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. Keimami veiuqeti talega yani vei kemuni ni vakayagataka na gauna oqo ena vuku ni nomuni text-taka mai na nomuni gagadre se na nomuni ulutaga ni masu ena naba ni talevoni 9274877 ena Vodafone se na Digicel naba 7243909. Rawa talega ni ni qiri mai na landline naba 3317198 kei na 3317199. Kena ivakarau ga ni vakarau tekivu tiko vei keda na veiqaravi ena mataka ni siga vinaka nikua. Taumada au kidavaka rau na wekaqu se na rau noqu itokani, rau na mai veivuke tiko yani ena vuku ni aua ni masumasu ena mataka ni siga vinaka nikua. Kidavaka tiko na bula ni talatala Watisoni Nakabea, vakatalega kina bula ni talatala qase Mesaki Tamadra. Tou vakavinavinakataka ni keitou rawa ni mai sui tiko ni veiqaravi vei kemuni ena mataka ni siga vinaka nikua. Vakarau me keitou na tekivu ena vuku ni kena masulaki vica na ulutaga bibi me baleta na vanua, matanitu kei na lotu. Au na sureti iko na vanua iko vakarorogo mai kina, rawa ni veitomani mai vata kei keitou ni keitou vakarau masulaki yani na veiulutaga lelevu oqo ena mataka ni siga vinaka nikua. Na tekivu tiko vei talatala qase Mesaki ena vuku ni kena masulaki tiko na vanua ena mataka ni siga vinaka nikua. Da sobu na masu. Jiova na neimami Kalou, sa masulaka na vanua oqo o Viti, na yasana e 14, na yanuyanu o Rotuma. Au cabora vei kemuni ni siga vinaka nikua. Kemuni na Kalou yalodina, ka na dina nomuni vosa ni kalougata na matanitu ko ni sa kena Kalou, kei na mataqali ko ni sa digitaka mo ni kena ivotavota. Au sa masulaka na vanua oqo na Kalou, au masulaka na iqoliqoli, au masulaka Turaga na Kalou na tawaca, au masulaka na wasawasa, au masulaka Turaga na Kalou mai na ulunivanua me yaco sara Turaga na Kalou kei na boto ni sauloa, me ubiraki, me maroroi, me taqomaki ena nomuni dra ena siga vinaka nikua. Turaga, sega ni guilecava na matanitu e tolu, Kubuna, Burebasaga kei na Tovata. Au sa masulaka Turaga na Kalou ena siga vinaka nikua. Kena veiyanuyanu lelevu, yanuyanu lalai, na kena veikorokoro lelevu, korokoro lalai na Kalou, sa masulaka, au cabora vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na 195 na tikina na Kalou ena siga vinaka edaidai. 1193 na koro na Kalou, sa masulaka, au cabora vei kemuni ena siga vinaka nikua. Ni vakayaco ka ni toso ena vanua oqo na noqu Kalou. Talaraki na veicabocabo ni soro kece ga sega ni vakalou. Cabocabo ni soro ni qaravi kalou vu, cabocabo ni soro ni qaravi kalou matakau, cabocabo ni soro ni qaravi tevoro, me cavuraki na ca Jisu. Turaga, e bula na vanua oqo, sega ni vei ira na veiliutaki, sega ni vei ira na matanitu lelevu, na veiyasai vuravura. Sega Sega ni matanitu o Europe, se matanitu, Turaga na Kalou, haleluya. O Turaga na Kalou, na United Nation, e bula na vanua o Viti, na kaukauwa kei na mana ni nomuni vosa, lutu kina na iwau, e boko kina na buka, oti kina na veikanikani ena siga vinaka nidai. Vinaka vakalevu Turaga na vanua oqo, au sa masulaka, au tataunaka yani vei kemuni na Kalou. Turaga, au sa masulaka na vanua, masulaka na kawatamata, au masulaka na bula kece, Turaga na Kalou, na yasana. Au masulaka na tikina, au masulaka, Turaga na Kalou, na itokatoka, au masulaka na mataqali, au masulaka na koro, au masulaka na nodra bula kece na turaga ni koro na Kalou. Vinaka vakalevu na yalo vinaka, vinaka vakalevu na kena kauwaitaki tiko na nomuni cakacaka. Baleta ni keimami bula ga ena nomuni cakacaka. Ni vakayadrata na kawa iTaukei na Kalou ena siga vinaka nidai. Cavuraka na yalo ni moce, na yalo ni wele, cavuraka na yalo ni cati, Jisu. O teivaka na bula ni vakavinavinaka me dua na matanitu, me dua na vanua e duatani na Kalou, ni qaravi kemuni, e vakabauti kemuni, e vakararavi kemuni, e nuitaki kemuni na vakataotioti ni gauna oqo. Vinaka vakalevu Turaga na siga vinaka nikua, keimami ciqoma, vakavinavinakataka na isau ni masu mai vei kemuni. Vosa vinakataki, vakavinavinakataki na yacamuni na neimami Kalou. O, ena mataka vinaka ni siga edaidai. Haleluya. Keimami sa tagica vei kemuni na Kalou ni Yalo Tabu na matanitu vinaka oqo o Viti na Kalou. Vei kemuni na peresitedi, Turaga, vinaka vakalevu na nona bula ni nona matavuvale. Prime Minister na Kalou ni Yalo Tabu. Ni matanitu vinaka oqo Turaga, au sa vakavinavinaka kina vakalevu vei kemuni. Tamaqu, au sa kaciva na Kalou ni Yalo Tabu na nomuni buka waqa ni na vakacoka na Kalou ni Yalo Tabu. Me tutu ni yavamuni na matanitu vinaka oqo. Tamaqu, au sa masu na Kalou, na nodra bula na 12 na ministers Turaga, ciwa na assistant ministers Turaga, au sa masulaka na nodra bula Turaga. Au vakavinavinaka kina vakalevu vei kemuni na Kalou. 25 na permanent secretaries. Tamaqu, vinaka vakalevu na nodra bula, sweni ni cakacaka Turaga. Tukuna na nomuni vosa na Kalou, ira sa veiliutaki sa mai vei kemuni. Au sa masulaka na nodra bula, ni na vakacoka na Kalou ni Yalo Tabu. Tutu vakailavo ni matanitu vinaka oqo Tamaqu. Au sa vakavinavinaka vakalevu na Kalou, ni na vakacoka Turaga Jisu. Vinaka vakalevu na nomuni kaukauwa, vinaka vakalevu na nomuni qaqa. Au sa masulaka vei kemuni Turaga Jisu na essential services. Turaga na tabana ni bula, Turaga na sotia Turaga. Mataivalu na nodratou bula na ovisa na Kalou. Turaga na nevi na Kalou na Yalo Tabu. Na fire Turaga, au sa vakavinavinaka kina vakalevu vei kemuni. Tamaqu, au sa masu na Kalou ni Yalo Tabu. Tamaqu, me sa karoni, me sa totaki na Kalou ni Yalo Tabu na vunau vinaka oqo o Viti na Kalou. Ena qeteqete ni ligamuni. Turaga, ni solia na Kalou ni Yalo Tabu na bula ni rerevaki kemuni. Vukea kena veiliutaki. Au sa vakavinavinaka kina vakalevu vei kemuni Turaga. Na nodratou bula na toa ni veisaqa na Kalou ni Yalo Tabu. Ni solia na bula ni veilomani, bula ni cakacaka vata, bula ni duavata na Kalou ni Yalo Tabu. Vinaka vakalevu na nodratou bula, dua na siga na Kalou ni Yalo Tabu. Me ra veiwaseitaka na Kalou ni Yalo Tabu na nomuni vosa na Kalou ni Yalo Tabu. Baleta na bula ga na vanua oqo o Viti na Kalou na nomuni vosa. Vinaka vakalevu na nomuni loloma, vinaka vakalevu na nomuni kaukauwa. Kei kemuni na sarava, kemuni na raica na Kalou ni Yalo Tabu. Ni ligamuni ena yavala ni vanua vinaka oqo. Vinaka vakalevu na nomuni loloma. Keimami sa na guilecava me vakasukai vei kemuni. Cecere na rokovi, na dokai. Masu sega saka na yaca tani, yaca talei, yaca Luvemuni o Jisu. Sa yaco tiko na neimami Turaga, Vakabula dina, dau loloma e duadua ga. Aleluya. Jiova na neimami Kalou, keimami vakavinavinaka na mataka ni siga edaidai. Turaga, masulaki na lotu ena vanua oqo ko Viti ena mataka ni siga nikua. Na isoqosoqo lotu kemuni sa vakaduria na vakataotioti ni gauna Turaga, me vunautaka vakadodonu na nomuni vosa. Keimami sa masulaka Turaga, ni na vakaukauwataki o ira na nomuni tamata kemuni sa lumuta Turaga. Veisoqosoqo lotu vaKarisito ena mataka ni siga edaidai, Lotu Wesele, Viti kei Rotuma, kei na veiliutaki, na nodra bula Turaga, na italatala qase ni veitabacakacaka, na italatala veiqaravi ni veivalenilotu. Turaga, keimami sa masulaka vei kemuni ena mataka ni siga edaidai. O Turaga, curumi ira na Yalo Tabu ni Kalou, vakaukauwataki ira na veiliutaki. Mataka ni siga edaidai, sega ni guilecavi na lotu Katolika Turaga. Masulaki vei kemuni Turaga na Kalou, mai na kena veiliutaki Turaga, ira Turaga era veiqaravi Turaga. Mataka ni siga edaidai Turaga na Kalou, nomuni na isoqosoqo lotu kece ga. Mataka ni siga edaidai keimami sa masulaka Turaga na bula ni lomani kemuni, bula ni rerevaka na nomuni vosa Turaga, vaka kina Turaga na vei Pentecostal churches kece sara, mataka ni siga edaidai. O Turaga na Kalou, na lotu na All Nations Christian Fellowship, the Kingdom, CMF Turaga, na AOG Turaga, lotu New Methodist Turaga, na lotu kece ga Turaga na Kalou vaka-Penitiko. Keimami sa masulaka tale ga Turaga na Kalou na mataka ni siga edaidai. Sega ni guilecavi kina na lotu Kavitu Turaga, masulaki vei kemuni Turaga. E dua ga na ivakatawa, e dua ga na Yalo Tabu, e dua ga na papitaiso, e dua ga na vakabauta. O Turaga, keimami vakavinavinakataka Turaga. Kemuni na vakavoia na lotu Turaga na Kalou. Kauta laivi na yalo ni lotu. Solia vei kemuni na yalo ni qaravi Kalou vakayalo ka vakaidina. Ena mataka ni siga edaidai Turaga, na baleta na neimami lotu vinaka ena kalougata kina na neimami bula kei na neimami vanua ena mataka ni siga edaidai. Solia vei kemuni na yalo ni duavata, yalo ni cakacaka, yalo ni veilomani Turaga na Kalou, vakaisoqosoqo lotu. Kauta laivi na yalo ni duidui ena mataka ni siga edaidai. Keimami qai vakavinavinakataka Turaga, keimami qai kerea na veika kece ga oqo ena vuku ni yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Kidavaki tale tiko na noda bula ena mataka ni siga edaidai ena yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vakarau tiko vei keda na veimasulaki ena mataka ni siga nikua. Veivakauqeti vei iko dua tiko na nomu prayer request, Mataka ni siga vinaka nikua, keimami vakabauta na vosa ni Kalou e kaya na Luke, kena wase 1 tikina e 37, ni sa sega ni dua na ka sa dredre vua na Kalou. Kena ibalebale mataka ni siga edaidai, na nomu prayer request, dodonu mo kauta mai, se o text-taka mai, se o qiritaka mai, baleta na Kalou ko e rawata na ka kece ga ena mataka ni siga edaidai. Naba ga mo ni qiri mai kina, na landline na 3317199, rawa tale ga ni kemuni text mai ena Vodafone number 9274877, kei na Digicel number 7243909. Keitou sa tu vakarau, mataka ni siga nikua, me keitou ciqoma na nomuni gagadre, se na nomuni text, se na nomuni qiri, me keitou veimasulaki ka vakabauta vata na Kalou na cakacaka yaco ena vuku ni vei prayer request ena ciqomi tiko ena mataka ni siga edaidai. Tou na tekivu ga na mataka ni siga vinaka nikua, tiko ga oqo e dua na text, mataka ni siga vinaka nikua, na bula nei Laitia, tauvi mosi ni ulu tiko kei na daliga, tauvi ulcer kei na gastric tale ga, sa oti oqo e tolu na vula. Dua tale ga na qiri e toka oqo na mataka ni siga vinaka nikua, da na ciqoma sara na qiri oqo. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Mai. Au kerekere ga kerea ni masulaki na, io, au kerekere kerea na nomi ga na masu, ira na gone vuli KVS, me nanumi tiko KVS kei ira na koronivuli vakauti kei Viti. Au kila ni sasaga tiko na vu ni ca me na vakacacani na nodra vuli kei na nodra rawa ka ira na kauti kei Viti. Kerea me na masulaki RKS, KVS, KCS. Kila na spiritual battle na veika e yaco tiko. Ke saga tiko me vakacacani na nodra vuli, na nodra luveda era kauta ke. Vinaka. Vinaka. Ciqomi tiko na qiri, talatala qase Tamana, dou na masulaka mada ga rua na ulutaga ena mataka nikua. Turaga, au sa masulaka na nodra bula na gone vuli ni QVS. Au sa cabora vei kemuni ena siga vinaka nikua. Turaga, ni veitalevi, se cava na vakalatilati, se cava na vakatatao e muria tiko na nodra bula. Au sa tagutuva, au vakamalumalumutaka, au cancel-taka na veimoto vukataki na siga, na gasau vide na bogi, yalo ni vosa muri, na vosa minimini, yalo ni vakalatilati, na yalo mai bulu, na yalo mai eli, e muria mai na nodra bula, na veivanua duidui era dui lako mai kina na Kalou. Au sa masu na noqu Kalou me vakamalumalumutaki. Turaga, solia na vuku, solia na yalomatua. Veivakadeitaki, na veitarogi na loma ni yabaki oqo, na dua na veitarogi vinaka, na dua na yabaki vinaka. Era na rawata, Turaga na Kalou, na maka lelevu, maka vinaka na Kalou. O, ena vakacerecerei, na rokovi duadua ga kina na yacamuni. Ubiraka na nodra bula kece na veitarogi tiko. Turaga, me tekivu na fomu sara mai cake, me yaco sara na fomu sara e ra na Kalou. Nodra bula na veika kece, Turaga na Kalou, sa vulica oti, ni vakalesuya mai na Kalou. O, ni kauta mai na vuku, na lomakasa, na lomadei. O, Turaga, na yalodei na Kalou, ni gauna era dabeca kina na pepa, ena lesu tale mai na veika kece era sa vulica oti. Haleluya, me vukea na nodra veitarogi na Kalou, rawata kina na maka vinaka. Me vakavinavinakataki na yacamuni. Vinaka vakalevu na mosi ni daliga, vinaka vakalevu na mosi ni ulu, vinaka vakalevu na alsa na Kalou. Sa masulaka na bula nei Laitia ena siga vinaka nidai. Ni cakacaka mana, ni cakacaka yaco. Iko mosi ni ulu, iko mosi ni daliga, biubiu ena kaukauwa mana ena yaca i Jisu. Alsa biubiu ena yaca i Jisu ena siga vinaka nikua. Turaga, ubiraka na bula nei Laitia ena nomuni dra. Vinaka vakalevu Turaga, na loma ni tolu na vula keitou sega ni via kila. Keitou vakabauta na Kalou, ni cakacaka mana, cakacaka yaco, ni sa bula na nomuni tamata ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu, ena mataka vinaka ni siga nidai. Amen. Karua ga ni text vei kedatou na mataka nikua, na bula nei Josevata, mosi ni daku kei na dibina, kei na karua ga, kunekune tiko, oti qo e tolu na vula, ia e laurai ni sa yali na gone. Tou na masulaka mada ga rua na kisi qo ena mataka ni siga vinaka nikua. Jiova na neimami Kalou, keimami sa vakavinavinaka vei kemuni mataka ni siga edaidai. Bula nei Josevata Turaga, mosi ni dibina Turaga, na mosi ni yago. Mataka ni siga edaidai, kemuni na vuniwai ni veivuniwai Turaga. Au masulaka Turaga na Kalou ni na mudu vakadua na mosi ena yaca i Jisu. Turaga na Kalou, na veicakacaka ni butobuto, cakacaka ni meca, na vosa ni tamata. Turaga na Kalou, keimami vakarusa kece ga na kaukauwa ni yacamuni Jisu ena mataka ni siga edaidai. Turaga, kemuni sa lako mai me rawa na bula, me rawa vakalevu sara ena mataka ni siga edaidai. O Turaga, na bula nei Josevata, Turaga, sa na sereki ena kaukauwa ni yacamuni Jisu ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na bula ni marama Turaga. Mataka ni siga nikua, check, Turaga na Kalou, e text tiko mai Turaga na Kalou, na vuku Turaga na Kalou ni yali ni gone ketena Turaga, na mataka ni siga edaidai. Turaga na Kalou, na nomuni vosa e kaya kemuni sa lako mai me rawa na bula, me rawa vakalevu sara. O keimami veisautaka na veika negative kece ga Turaga, na mataka ni siga edaidai. O na veivosa kece ga ni tamata Turaga, cakacaka ni butobuto. Keimami vauca kece ga na kaukauwa ni yacamuni Jisu na mataka ni siga edaidai. Turaga na Kalou, sa na dua tale na gone kemuni na vakotora ketena ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu ena mataka ni siga edaidai. Keitou ciqoma na vakabauta Turaga, baleta kemuni na Kalou cakacaka mana ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na nomuni veisereki, vinaka vakalevu na nomuni veivakabulai. Keitou masu ena vakavinavinaka, vuku ni yacamuni Jisu na iVakabula. Amen. Text ka tarava ena mataka ni siga vinaka nikua. Vaqara na cakacaka vei neitou ta, matai tiko vei kedatou, dua na bula ni vaqara cakacaka, kena karua ga vei kedatou na bula ni ulamila, tauvi drimi tiko kei na milamila. Talatala Nakamera, ni tou masulaka mada ga rua na kisi ya. Haleluya. Turaga, au sa masu na Kalou ni Yalo Tabu na vaqara cakacaka. Tamaqu, sega ni dua na ka e dredre vei kemuni na Kalou. Kemuni na Kalou dau vakayaco ka, Kalou kaukauwa, na Kalou qaqa. Vinaka vakalevu Turaga Jisu na tama ni gauna ya. Turaga, vinaka vakalevu na Turaga ya na Kalou ni Yalo Tabu. Au sa masu na Kalou ni Yalo Tabu ni na cakacaka yaco. Vaqara cakacaka Tamaqu. E sega ni dua na ka e dredre vei kemuni na Kalou ni Yalo Tabu. Tamaqu, keitou sa ciqoma tiko na cakacaka. Keitou sa ciqoma tiko na cakacaka na siga vinaka nikua Turaga. Vinaka vakalevu na Kalou ni Yalo Tabu. Na vanua e qiri tiko mai kina Tamaqu. Keitou sa receive-taka na kaukauwa mai na yacamuni. Turaga, nothing is impossible with you, Lord. Sa masulaka na Kalou na bula ni na ulamila Turaga Jisu na drimi. Au sa masu na Kalou. Turaga, na mate ni kuli. Au sa cudruva, cavuraka. Au talaraka, vakatayagataka. Na vanua iko lako mai kina, biuta na bula. Ena kaukauwa, na mana ni yaca i Jisu. Tamaqu, au sa masulaka na bula. Ulamila na siga vinaka nikua Turaga. Turaga, au sa masulaka na Kalou na drimi. O iko biuta na yago na siga vinaka nikua, na kaukauwa ni yaca i Jisu. Tamaqu, vinaka vakalevu na bula. Keitou sa receive-taka na healing. Keitou sa receive-taka na kaukauwa. Tamaqu, sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Vinaka vakalevu na nomuni loloma kei na nomuni kaukauwa. Ni keimami ciqoma tiko na bula. Masu segasega na yaca tani, yaca talei, yaca Luvemuni o Jisu. Sa yaco tiko na Turaga, vakabula dina, dauloloma e duadua ga. Amen. Veinanumi tale tiko vei keda na mataka ni siga vinaka nikua, na vuku ni nomuni na qiriqiri mai na landline, naba moni qiri mai kina, 3317199. Kevaka ni sega ni rawa ni qiri mai, rawa ni kemuni text-taka mai na nomuni prayer request ena naba ni talevoni 9274877 ena Vodafone, vaka tale ga kina na Digicel, 7243909. E vei keda mataka ni siga edaidai, keitou vakabauta mataka ni siga vinaka nikua. Sega tale ni dua na iwali ni leqa na mataka nikua, dredre ni matavuvale, tauvimate, se cava ga da lako curuma. Jisu ga na iwali ni leqa na mataka ni siga vinaka nikua. Keda na vakabauta vata, baleta kaya na nona vosa, kevaka sega na vakabauta, sega ni rawa ni kedaru vinakati ena mataka ni siga nikua. Ko torova na Kalou me vakabauta ni sa bula o koya. Keda vakabauta ni bula na Kalou na mataka nikua, keitou veivakauqeti kina na mataka ni siga edaidai. Tiko oqori e dua na gagadre ni vuvale, biuta mai me keitou masulaka vata, me rawa ni vakayaco ka na Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. Tomani sara tiko na nodatou veimasulaki ena mataka ni siga vinaka nikua, na vuvale nei Diwaqa kei na nona vuli ka e koronivuli. Dua na text ciqomi tiko ya, kena karua ga vei kedatou, noqu application ni full medical withdraw ena FNPF, me veivuke kina na Kalou na kena vakadonui. Rua ga na text ya, talatala qase Mesake, rawa ni keitou masulaka mada ga na mataka nikua. Turaga, au sa masulaka na bula nei Diwaqa. Ni vakayaco ka, ni cakacaka mana, ni cakacaka yaco ki na nona bula, nona gagadre, na bula vakayalo na Kalou, na bula ni vakabauti kemuni, na bula ni vaqara cakacaka na Kalou, ni vakayaco ka, ni cakacaka mana, ni toso kina na Kalou ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga, na vuli, na ka ni vuli na Kalou ena siga vinaka nikua, au sa cabora vei kemuni. Ni vakayaco ka, ni cakacaka yaco, kemuni na Kalou, sega ni dau lekaleka me dodo mai na ligamuni mai na veivakabulai, me cakacaka mana, me cakacaka yaco, me toso kina na bula. Vinaka vakalevu na matavuvale nei Diwaqa na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou, haleluya, na full application Turaga na Kalou, haleluya, na FNPF. Baleta na medical withdrawal na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni cakacaka mana. Vinaka vakalevu na nomuni cakacaka yaco. Vinaka vakalevu na nomuni veivakurabuitaki. Vinaka vakalevu Turaga na approval. Vinaka vakalevu Turaga na confirmation. Vinaka vakalevu na tara na nodratou bula na veiliutaki ena FNPF na Kalou. Yavalata na bula na Kalou, vakadeitaka na bula. Confirm taka Turaga na Kalou, approve taka Turaga na Kalou ena siga vinaka nidai. Kemuni na Kalou, e nomuni na yalo kece ga. O ni lewa na ka kece ga ena siga nidai, sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Vinaka vakalevu na isau ni masu, vinaka vakalevu Turaga na Kalou ni na yaco na isau ni masu vei rau na rua na nomuni tamata ena siga vinaka nikua. Vakavinavinakataki kina na yacamuni, na yacamuni Jisu na neimami Turaga, Jisu na neimami iVakabula. Amen, amen. Nodatou veimasulaki ka tarava, dua na text e ciqomi tiko oqo. Vesuki ena lasa ni vuravura oqo kei na noqu sasaga ni lako i vanua tani. Kena karua ga, me veilesuvi tale na neitou matavuvale. Tou cuva ga na Kalou na masu. Jiova na neimami Kalou, keimami vakavinavinaka na mataka ni siga edaidai. Turaga, sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Mataka nikua keitou vakabauta Turaga na gagadre Turaga na Kalou ni text e lako mai Turaga na Kalou, masulaka Turaga na Kalou na bula e vakawelei ena lasa kei vuravura na mataka ni siga edaidai. O ni vakadradralukataki vuravura Turaga. O Turaga na Kalou, me ta lako mai na vu ni ca Turaga me ravuravu vakarusa. Sega ni dua na ka vinaka kauta mai vuravura na mataka ni siga edaidai. Kemuni lako mai me rawa na bula, me rawa vakalevu sara. Au masulaka Turaga na Kalou na bula oqo Turaga na Kalou, vaqara lako i vanua tani. Au masulaka Turaga na Kalou na kei na katuba ga Turaga. Me qaravi kemuni vakayalo ka vakaidina, me vakabauta ni kemuni bula ena mataka ni siga nidai, me tou ni sega ni dua na ka dredre vei kemuni ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu vei kemuni na vakayaco ka ena mataka ni siga nidai. Kena ikarua ni request Turaga na matavuvale. Au masulaka Turaga na Kalou ena mataka ni siga nidaidai. Turaga kemuni rawa ni restore-taka na ka sa kavoro, na ka sa mai yali. Turaga na Kalou, na ka Turaga e dredre vua na tamata, rawarawa vei kemuni. O Turaga, nomuni na yalo kece ga Turaga na Kalou, na duidui kemuni na vakamaucokonataka Turaga, kemuni na kauta vata mai na yalo duidui me rau duavata Turaga na mataka ni siga nidaidai. Turaga na Kalou, na unforgiveness Turaga, tu beka Turaga na veicati Turaga na Kalou, kemuni na kauta mai na veivakameautaki. Mataka ni siga nidaidai Turaga na Kalou, me vakataucokotaki na bula ni vuvale oqo ena mataka ni siga nikua. Vakarusa na ateki ni vu ni ca na loma ni vuvale Turaga na Kalou. O na veivosa beka ni tamata Turaga na Kalou, na veicakacaka ni butobuto kece ga, na ka kemuni sa vakauta vata mai Turaga, sega ni dua na tamata me na voroka ena mataka ni siga nidai. Kemuni vakavinavinakataka Turaga. Vinaka vakalevu na restoration na bula ni vuvale oqo. Keitou ciqoma na vakabauta, keitou masu ena vakavinavinaka vua na yacamuni Jisu na iVakabula. Amen. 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 Text ka tarava ga na mataka ni siga vinaka nikua. Bula nei Peni, tauvi tubu ni dra kei na mate ni uto. Matai ga vei kedatou. Kena karua, tauvi cancer kei na leqa ni noqu kidney. E rua na ulutaga ni masu oqo ena mataka ni siga vinaka nikua, talatala Nakabea, rawa ni keitou masulaka mada ga na rua na kisi oqo. Haleluya. Turaga, au sa masulaka na nona bula o Peni na Kalou ni Yalo Tabu. Na vanua tiko mai kina Tamaqu. Tubu ni dra na Kalou ni Yalo Tabu, au sa masu. Turaga ni na vakacoka na Kalou ni Yalo Tabu. Tamaqu, au sa vakavinavinaka kina vakalevu vei kemuni na nona bula na nomuni tamata. Kauta mai na nona gagadre na Kalou ni Yalo Tabu. Kemuni na Kalou na vakacoka. Au sa vakavinavinaka kina vakalevu vei kemuni Turaga Jisu. Turaga ni na vakarusa, cavuraka, talaraka laivi na cakacaka ni meca na nona bula na siga vinaka nikua Tamaqu. Tamaqu, au sa masulaka tale ga Turaga na karua ni text ena siga vinaka nikua Tamaqu. Vinaka vakalevu na Kalou ni na vakacoka. Vinaka vakalevu na bula. Vinaka vakalevu na kaukaua. Vinaka vakalevu na sautu. Vinaka vakalevu na saulagilagi na Turaga. Au vakavinavinaka vakalevu kemuni sa ciqoma tiko ena bula vinaka na siga vinaka nikua Tamaqu. Turaga ni na vakacoka. Na vanua beka dabe tiko kina. Na vanua beka Turaga Jisu duri tiko kina. Loma ni vale beka Turaga. Au sa vakavinavinaka kina vakalevu. Turaga ni na vakacoka. Na karua ni text na Kalou au sa vakavinavinaka kina. Turaga me sa na ciqoma na bula. Na sa ciqoma na kaukauwa Turaga. Na so ni masu ena siga vinaka nikua Tamaqu. Baleta ni sega ni lekaleka dina na ligamuni. Sega ni duadua na ligamuni Turaga. Turaga kemuni sega ni guilecava. Me vakasukai ga vei kemuni na cecere, rokovi, dokai. Masu sega ni tani, yacamuni duadua ga. Jisu na iVakabula. Amen. Text ka tarava na mataka ni siga nikua, na bula nei Vani mai Nasole, tauvi vuvu kei na savusavu ni ucu. Kena karua ga na bula nei Nasoni mai Kinoya, mosi ni tilotilo kei na daliga. E rua ga na prayer request qo, talatala qase, ni keitou masulaka mada ga na mataka nikua. Turaga, au sa masulaka na bula nei Vani na siga vinaka nidai. Vinaka vakalevu Turaga ni sa oti na vuvu. Sa oti na vakawai ni ucu, na savu ni ucu na Kalou. Vinaka vakalevu ni sa bula. Sa sereki na kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Ena mataka vinaka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na dodo ni ligamuni. Vinaka vakalevu na cakacaka mana. Vinaka vakalevu Turaga na veivakabulai ena siga vinaka nikua. Ni sa bula na nomuni vada ena siga vinaka nidai. Vinaka vakalevu Turaga na nona bula na nomuni tamata ena mataka vinaka ni siga nikua. Au sa masulaka na Kalou, vakavinavinakataka na nomuni vakayaco ka, nomuni cakacaka mana ki na bula ni tauvimate na Kalou, ni toso na Kalou, ni veivakabulai, ni veisereki. O, kau tani na ivesu ni mate na Kalou. Sereki na bula, vakataucokotaki, vakadeitaki, vakaukauwataki ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu ni rau sa bula ruarua, sa biubiu na tauvimate. O, sa lako tani na veitauvimate kece ga. Rau sa bula ka sereki ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Ena siga vinaka nikua. Emeni. Aleluya. Da na ciqoma mada dua na qiri ena mataka ni siga vinaka nikua. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Io, bula vinaka. Bula vinaka. Kerekere me masulaka ga na yavaqu ruarua, mate. Sa koya beka ga ya? Na yavaqu ruarua, yavaqu ruarua. Mosi tiko na. Ni vosa ga mai, ni vosa mai. Io. So na gauna dau cere tale ga na ketequ. Okay, sa koya beka ga ya? Dau cere tale ga na ketequ. Okay, ciqoma na vakabauta. Mataka ni siga vinaka nikua, vanua iko tiko kina, ciqoma na vakabauta, na Kalou na vakayaco ka. Ena mataka ni siga vinaka nikua. Jiova na neimami Kalou, keimami sa vakavinavinaka Turaga na Kalou. Vinaka vakalevu na bula ni turaga oqo ena mataka ni siga edaidai. Turaga na vanua e tiko kina, kemuni na sikovi koya kina na vanua e tiko kina ena mataka ni siga edaidai. O, iko na mosi ni yava ena yaca i Jisu, biubiu ena bula oqori, sega ni nomuni tikina oqori ena mataka ni siga edaidai. Turaga na Kalou, oqori na vale ni Yalo Tabu, vakatikitiki ena yaca i Jisu na vanua oqori ena mataka ni siga vinaka nikua. Turaga na Kalou, vinaka vakalevu na veivakabulai ni vakaotia vakadua na mosi. Turaga na Kalou, na yava ruarua me na taubale. Turaga na Kalou, me na cakacaka tale na turaga oqo. Ni vakabauti kemuni ena mataka ni siga nikua. Turaga na Kalou, na vuce tale ga ni kete ena mataka ni siga nikua. O na mate ni vuce kece ga ena yaca i Jisu. Mataka ni siga edaidai, sega na nomu tikina oqori, biuta na bula oqori ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Ena mataka ni siga nikua, Turaga, na nomuni dra ni qai ubiraka na nona bula, na dra ni veiyalayalati, na dra keimami sa vakabulai kina. Ena mataka ni siga edaidai, sa voli kina na neimami bula me keimami tamata sereki. Ena mataka ni siga edaidai, vinaka vakalevu na nona bula, Turaga, na sereki na turaga oqo ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Ena mataka ni siga nikua, keitou vakavinavinakataka, Turaga, na nomuni cakacaka mana me qai tukuni yalokataka, Turaga na Kalou, na nomuni veivakabulai kina na nona bula ena mataka ni siga edaidai. Keitou ciqoma na qaqa ni masu oqo ena vakabauta. Keitou masu ena vakanuinui ena vuku ni yacamuni Jisu na iVakabula. Amen. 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 Tou na ciqoma mada ga na text oqo ena mataka ni siga vinaka nikua, na masulaki tiko vei kedatou. Na mosi tiko na mataqu, na serequ, tasogo tiko na noqu icegu, kei na talaidredre vei iratou na luvequ. Matai tiko ni text ya ena mataka ni siga vinaka nikua. Karua ga ni text, Litia mai Nabua, Suva, e buawa tiko na matana. E tou rawa ni masulaka mada ga rua na request oqo ena mataka ni siga vinaka nikua. Talatala Nakamea. Turaga, au sa masu na Kalou ni Yalo Tabu. Turaga, au sa masulaka na Kalou na nona bula, Turaga, koya text mai ya, Tamaqu. Vinaka vakalevu ni na vakacoka, Tamaqu. Sa masulaka vei kemuni na Kalou ni Yalo Tabu. Turaga, ni na vakacoka. Vinaka vakalevu na Kalou ni Yalo Tabu. Vanua e dabe tiko kina. Turaga, e kauta mai na Kalou me na vakabauti kemuni. Tu na nomuni vosa. Ko torova na Kalou me na vakabauta ni sa bula ko koya. Turaga, au sa masulaka na nona bula, Tamaqu. Ni na vakacoka. Turaga, au sa vakavinavinaka vakalevu vei kemuni. Keitou sa ciqoma na bula na Kalou. Nothing is impossible with you, Turaga. Turaga, au sa vakavinavinaka vakalevu vei kemuni. Tamaqu, vinaka vakalevu na nomuni loloma. Vinaka vakalevu na nomuni kaukauwa, Tamaqu. Turaga, sega ni lekaleka na ligamuni, Tamaqu. Keitou sa na sarava, Turaga, ena kaukauwa ni mana ni yacamuni na Kalou ni Yalo Tabu na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni qaqa, Tamaqu. Vinaka vakalevu na bula. Vinaka vakalevu, Turaga. Kauta tiko mai na Kalou na nodratou gagadre na siga vinaka nikua. Na karua ni text au sa masulaka vei kemuni, Tamaqu. Vinaka vakalevu na Kalou. Ni na vakacoka, Tamaqu. Ni na yavala na Kalou ni Yalo Tabu. O, vinaka vakalevu na nomuni loloma. Vinaka vakalevu na nomuni kaukauwa. Keimami sa ciqoma tiko na bula na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni kaukauwa. Masu segasega na yaca tani. Yaca talei, yaca lomani o Jisu. Sa yaco tiko na Turaga vakabula dina. Dauloloma e duadua ga. Amen. Amen. Vei iko na nanumi tale tiko vei keda na turaga, na marama, da vakarorogo tiko mai ena mataka ni siga vinaka nikua, ena vuku ni veiqaravi ena mataka ni siga vinaka nikua. Kevaka tiko na nomuni prayer request, rawa ni kemuni qiriqiri mai na landline, na naba 3317199. Ke sega na landline, rawa ni kemuni text-taka mai na nomuni gagadre ena naba ni talevoni na Vodafone, na 9274877, kei na Digicel, 27243969. E vei keda na vakarorogo tiko mai ena mataka ni siga edaidai, tou vakabauta na Kalou oqo, na Kalou ni bukawaqa, na Kalou cakacaka mana, na Kalou veivakurabuitaki. E kaya tiko na Cakacaka 4:12, ni sega tale ni dua na yaca e soli mai ruku i lomalagi vei keda na tamata meda bula kina. O ira kece era kaciva na yaca ni Turaga era na vakabulai. Mataka ni siga edaidai, keitou vakabauta ni vakarautaka na Kalou na teveli ni veiqaravi oqo me sotavi kina na gagadre ni luve i Viti ena vanua da vakarorogo tu mai kina ena mataka ni siga vinaka nikua. Da na masulaka mada ga e rua na text e tiko oqo ena mataka ni siga vinaka nikua. Na bula nei Annette, e curu tiko ena ICU ena Lautoka Hospital, ka tauvi cegu oca tiko ena mataka ni siga vinaka nikua. Na karua ga ni text, Ilimeleki, na bula ni dauyalewa kei na lasa. E rua na prayer request oqo, talatala qase Mesaki Tamada, da cabora mada ga vua na Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. Turaga, au sa masulaka. O, vinaka vakalevu. Na bula ni cegu oca, biuta na bula nei Kalou ena mataka ni siga edaidai. Na kaukauwa mana ni yacamuni Jisu, Turaga, cegu oca, me biubiu, me biubiu, haleluya, mai na ICU mai Lautoka, ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu ni sa oti na cegu oca. Turaga, au masulaka, Turaga na Kalou, haleluya. Na veigaunisala kece ni cagi, au masulaka, Turaga na Kalou, haleluya. O, na nona bula, ni cakacaka mana, ni cakacaka yaco, ni toso kina na Kalou. Vinaka vakalevu ni sa bula na nomuni vada na Kalou. O, ni sa oti na cegu oca ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Na bula nei Elimeleki na Kalou. Au sa cudruva na yalo ni daulasa, na yalo ni dauyalewa, na yalo ni veibutakoci. O, na yalo ni lakolako vakalialia na Kalou. O, na yalo ni gasa yawa, au sa tagutuva, vakamalumalumutaka. Yalo ni biubiu mai vale, yalo ni cata na matavuvale. Turaga, vakasucuma ki na nona bula na yalo ni kauwaitaka na bula vakawati, na bula, Turaga na Kalou, ni matavuvale. O, na ratou bula na luvena na mataka vinaka ni siga edai. Vinaka vakalevu na restoration, vinaka vakalevu, Turaga na Kalou, na veivakabulai. Vinaka vakalevu na cakacaka mana. Vinaka vakalevu na bula ni veiciqomi, vinaka vakalevu, Turaga na Kalou, na bula ni veivutuni dina, na bula ni lesu ena mataka vinaka ni siga edai. Me vakavinavinakataki na yacamuni Jisu na neimami iVakabula. Emeni. Emeni. Text ka tarava ga ena mataka ni siga nikua. Dredre ni bula vakailavo, sotavi tiko ena loma ni vuvale. Kena matai, kena karua, Charles, yabaki 13, mai Taveuni, na bula ni butabutako, lasulasu, dau dro vakalevu mai na vale kei na dau vakayaco tovo ca. Mataka ni siga vinaka nikua, tou na masulaka mada ga rua na text ena mataka ni siga vinaka nikua. Jiova na neimami Kalou, ena mataka ni siga edaidai, na dredre vakavuvale, Turaga na Kalou, vakailavo ena mataka ni siga edaidai. Turaga, nomuni na siliva, nomuni na koula, Turaga. Nomuni vosa e kaya, vakasaqara taumada na matanitu ni Kalou kei na nona yalododonu, ena qai soli me kena ikuri na keimami, na neimami, na neimami isulu. Turaga na Kalou, sega ni dodonu me keimami lomaocaocataka ena mataka ni siga edaidai. Au masulaka na vuvale oqo, Turaga na Kalou, kemuni na vakasucuma, Turaga, na nodratou bula, na vakacegu, Turaga, ena mataka ni siga edaidai. O ratou na sega ni lomaocaocataka, baleta kemuni na Jiova Jaire, na Kalou dau veivakarautaki. Vinaka vakalevu, Turaga na Kalou, kauta laivi na nuiqawaqawa, na lomaocaoca, Turaga na Kalou, na bula vakailavo. Kemuni na veivakarautaki na loma ni vuvale oqo, Turaga, me ratou na vakarokorokotaki kemuni na nodratou iyau, me ratou raica na katuba tadola, ni na sovaraka na ka ni veivakalougatataki, me vaka na dina ni nomuni vosa ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu, Turaga, au masulaka, Turaga na Kalou, na yalomatua kemuni na biuta na vuvale oqo, me ratou cakava na digidigi donu, me ratou vakarokorokotaki kemuni, Turaga. Kemuni na qai dolava na ka ni veivakalougatataki kei na nodratou bula ena mataka ni siga edaidai. Turaga, sega ni guilecava tale ga kina na bula nei Charles, Turaga, mai Taveuni, ena mataka ni siga edaidai, Turaga, na yalo ni veivesuki e vesuki tu kina na nona bula, na veivakatotogani ni vu ni ca, Turaga na noqu Kalou, na yalo ni daubutako, na yalo, Turaga, ni yali tu mai vale, cakava na yalo kaukauwa, Turaga na Kalou, ni veivakararawataki. Turaga, au sa masu na noqu Kalou, o iko vu ni ca, veivesuki, biuta na bula oqo ena mataka ni siga edaidai, biuta na bula nei Charles ena mataka ni siga edaidai. O iko na yalo ni daubutako, biuta na bula oqo, spirit of robbery ena mataka ni siga edaidai. Na yalo ni veivakatotogani, Turaga, na yalo ni, Turaga na Kalou, ni talaidredre. Au sa masulaka, Turaga na Kalou, kemuni na veisautaka na yalo ni cauravou oqo ena mataka ni siga edaidai. Turaga na noqu Kalou, oqo dua, Turaga na Kalou, na bula, Turaga na Kalou, me na kunea na nomuni rarama, Turaga, me na veisautaki vakadua na nona bula ena mataka ni siga edaidai. Baleta sega ni dua na ka dredre vei kemuni ena mataka ni siga edaidai. Turaga, keitou sa ciqoma na vakabauta, Turaga na Kalou, ni na soli vei koya na yalo ni talairawarawa. O Turaga, na yalo ni mamakutu, na yalo ni dau cakacaka, Turaga, ni vakasucuma na mata ni yaloyalo, Turaga, na yalo ni dau soli ka. O Turaga, ni veisautaka vakadua na nona bula. Keitou vakavinavinaka ni sega ni dua na ka dredre vei kemuni ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu, Turaga, na text ruarua oqo. Keitou ciqoma na vakabauta na isau ni masu. Keitou vakavinavinakataka vei kemuni. Keitou masu ena vakavinavinaka ena vuku ni yacamuni, Jisu na iVakabula. Amen. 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 Text ka tarava ena mataka ni siga vinaka nikua, bula nei Epeli mai Nadi, e vuce tiko na yavana imatau, kena matai tiko vei kedatou ena mataka nikua, kena karua, na yalo ni vakatevoro, vosa muri kei na vosa minimini, na neitou vale me keitou sereki. E talatala Nakamea, rawa ni tou masulaka mada ga na prayer request. Turaga, au sa masulaka na bula i Epeli, Turaga. E vuce tiko, Turaga, na yavana matau, na Kalou, au sa vakavinavinaka kina vakalevu vei kemuni. Turaga, ni na cakacaka yaco, Turaga, na vanua e drodrova na dra, na Kalou ni Yalo Tabu. Vinaka vakalevu, na Kalou, ni vakayaco ka, Tamaqu. Na yavana, na Kalou ni Yalo Tabu, na vanua me kadabe tu kina se tucake kina, na Kalou, e gadreva, na Kalou, na ligamuni. Vinaka vakalevu, Turaga, ni na vakayaco ka. Turaga, ni na vakarusa laivi, na Kalou. Turaga, tu beka na curse, tu beka na vosa minimini e tauva. Turaga, au sa masu, na Kalou, ni na vakayaco ka, na Kalou, na siga vinaka nikua. Vakarusa laivi, na Kalou, na cakacaka ni meca. Tamaqu, keitou sa receive-taka na bula vinaka me na taucoko, me na taubale, me na cakava, na Kalou ni Yalo Tabu, na ka e vinakata me cakava, na Kalou. Me vaka ga na inaki ni yavana, me na dau taubale, Tamaqu, me na raica, me na sarava na siga vinaka nikua. Tamaqu, na karua ni text, sa masulaka vei kemuni, na Kalou. Turaga, na vakatevoro, Tamaqu. Turaga, au sa cudruva, au cavuraka, au talaraka, au vakatayagataka na yalo dau gunugunu yaqona, na yalo cala, yalo velavela, biuta na matavuvale na siga vinaka nikua. Tamaqu, au sa vakavinavinaka vei kemuni, na Kalou. Turaga, ni sega ni dua na ka dredre vei kemuni. Au sa masulaka na vuvale, Tamaqu. Turaga, vinaka vakalevu, na Kalou, na bula. Turaga, ni vakarusa laivi, cavuraka laivi, vakatayagataka na kaukauwa ni yaca i Jisu. Sega tale ga dua na yaca, Turaga, e uasivi cake lomalagi, vuravura kei na buto i vuravura e ra. Turaga, na yacamuni Jisu, ni na vakayaco ka, na Kalou. Turaga, me ratou na dabe, me ratou na raica na kaukauwa ni ligamuni, na Kalou ni Yalo Tabu, na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu ni sa tadola, Turaga Jisu. Vinaka vakalevu na nomuni kaukauwa. Masu sega, sega na yaca tani. Yaca tale, yacamuni duadua ga, Jisu na iVakabula. Amen. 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 Text ka tarava ena mataka ni siga vinaka nikua, na bula nei Eleanor mai Taveuni. Overdue tiko na nona vakasucu me veisotavi na Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. Kena karua, na bula nei Timoci mai Nabukelevu, Kadavu, tauvi koya tiko na mosi ni ulu. Talatala qase Tamada, masulaki mada ga. Turaga, au sa masulaka na bula ni Elenoa. Vinaka vakalevu na veitalevi ki na nona bula na nomuni gone yalewa na marama na siga vinaka edaidai. Ni cakacaka mana, ni cakacaka yaco na Kalou, sa ovadiu tiko na Kalou. Vinaka vakalevu na nomuni cakacaka mana, cakacaka yaco. Vinaka vakalevu na nomuni veivakabulai. Vinaka vakalevu na dodo na ligamuni. Normal delivery ki na nona bula na nomuni Father. O, cakacaka mana na Kalou. When you are 4 days late, you still on time. Ni na toso. O, na dodo na ligamuni, sa sega ni lekaleka. Vakadavora vakavinaka na gone na Kalou. O, vinaka vakalevu Turaga Jisu, haleluya. Ena sucu vakavinaka. Ena normal delivery, ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Ena mataka vinaka ni siga nidai. Vinaka vakalevu Turaga na bula, ena mataka vinaka ni siga nikua au sa masulaka. O, ni cakacaka mana, ni cakacaka yaco, ni toso kina na Kalou, ena mataka vinaka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na nomuni na veivakurabuitaki. Vinaka vakalevu na nomuni na veiliutaki. Vinaka vakalevu na nomuni na veisereki na Kalou. Vinaka vakalevu na cakacaka yaco na Kalou, na veivuke ki na bula. O, na veigagadre duidui na Kalou, me yaco na lomamuni. Yaco na nomuni cakacaka mana. Vakavinavinakataki na veisereki. Ciqomi na isau ni masu mai vei kemuni. Vosa vinakataki na yacamuni. Jisu na iVakabula. Amen, amen. Text ka tarava ga ena mataka ni siga vinaka nikua, yalo ni gunugunu yaqona, ena mataka ni siga vinaka nikua, kena karua, na bula nei Ulai mai Kanigemu, leqa vakailavo kei na nona bula vakayalo. Tou masulaka mada ga ena mataka ni siga vinaka nikua. Jiova na neimami Kalou, masulaka yani vei kemuni Turaga, dua na text Turaga na Kalou, vesuki tiko kina na yalo ni gunugunu yaqona ena mataka ni siga edaidai. Turaga, au masulaka na bula ya ena mataka ni siga edaidai. Turaga na Kalou, sega ni nomuni tuvatuva me mai vesuki tu na bula ena gunugunu yaqona ena mataka ni siga edaidai, Turaga na Kalou. Kauta mai, Turaga na Kalou, na veidredre ena loma ni bula ni vuvale, Turaga, na vakawelei tu kina na vakasama. Sega na toso i liu ena mataka ni siga nikua. Tu vakadua tu na bula ena mataka ni siga vinaka nikua, Turaga na Kalou, baleta na ivalavala ca e sega ni kauta mai na vinaka ena mataka ni siga vinaka nikua. Yalo ni daumateni, yalo goleva na lasa, Turaga na Kalou, ena mataka ni siga edaidai. O na yalo, Turaga na Kalou, ni gunugunu yaqona, keimami sa vakarota ena yaca i Jisu. Kauta mai na yalo wai ni bula ena mataka ni siga edaidai, Turaga. Biuta na bula oqo ena yaca i Jisu. Ena mataka ni siga edaidai, Turaga, me na sereki na bula oqo. Me na kunea, Turaga, na vinaka ni qaravi Kalou. Me na kunea na nomuni veivakalougatataki ni tasova mai kina na nona bula ena mataka ni siga nikua, baleta ni kauta e dua na cavuikalawa me vakabauti kemuni ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na veisereki, vinaka vakalevu na cakacaka mana. O Turaga na Kalou, iko na yalo ni gunugunu yaqona, biuta na bula oqo ena yaca i Jisu ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou na karua ni prayer request, na bula vakailavo ena mataka ni siga nikua. Au masulaka vei kemuni Turaga na dredre lako curumi tiko Turaga, taki veiyaga na ilavo Turaga, na veisaumi ena mataka ni siga edaidai. Turaga, nomuni vosa e kaya Turaga na Kalou ena mataka ni siga edaidai, kemuni na Kalou dau veivakarautaki. Kemuni o Jiova Jaire, ena ulunivanua ni dredre o ni sa dau veivakarautaki ena mataka ni siga edaidai. Turaga, sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Mataka ni siga vinaka nikua Turaga, masulaka Turaga na vuvale oqo Turaga. Kauta beka mai na veiba, na veivala ni sa taki veiyaga na ilavo ena mataka ni siga nikua. Turaga, neimami bula e sega ni tiko na ilavo. Neimami bula e tiko vei kemuni Turaga. Mataka ni siga nikua me vakabauta ga ni kemuni bula ena mataka ni siga nikua. Kemuni na vakarautaka Turaga na kedratou, na medratou. Kemuni na veivakarautaki Turaga, kemuni na solia na yalomatua. Kena qaravi vinaka na ilavo Turaga na Kalou ena mataka ni siga edaidai, yalomatuataki ena mataka ni siga edaidai. Keitou vakavinavinakataka Turaga ni qai veisotavi Turaga, ni solia na yalomatua Turaga na Kalou, ni qai tadolava na katuba ni veivakarautaki ena loma ni vuvale oqo ena mataka ni siga vinaka nikua. Keitou vakavinavinakataka na sau ni masu Turaga na Kalou, na text rua oqo Turaga na Kalou, ciqomi tiko ena mataka ni siga nikua. Keitou ciqoma na veivakabulai ena kaukauwa ni yacamuni Jisu ena mataka ni siga vinaka nikua. Amen, amen, amen. Dua na qiri e vakarau ciqomi ena mataka ni siga vinaka nikua. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Ni sa bula vinaka mai. Ni bula vinaka talatala. Sa bula vinaka. Nomuni gagadre? Dua saka tu ga na kerekere. Mai. Sa kere saka tu ga. Mai. Kere saka tu ga, yaco tiko na leqa vakailavo ena loma ni matavuvale. Amen. Gadrevi saka tiko kina na neitou sega ni vale, na livaliva vata kei na wai. Ka vaka tale ga kina na kena gadrevi me lai saumi na wheel tax kei na so na arrears e tiko mai na LTA. Me rawa ni cici tale na neitou tolili. Amen. Sa koya beka ga ya? Na kerekere. Koya saka ga na kena levu, na sa vakalevu. Io, na vanua ni vakarorogo tiko mai kina, ni ciqoma na vakabauta, na Kalou na vakayaco ka ena mataka ni siga nikua, talatala Nakabea. Turaga, au sa masu na Kalou ni Yalo Tabu. Na Turaga e qiri tiko mai ya na Kalou ni Yalo Tabu. Vinaka vakalevu na nona bula, vinaka vakalevu Turaga. Bula ni nona matavuvale. Tamaqu, au sa vakavinavinaka vakalevu. Bula vakailavo Tamaqu. Sotava tiko na dredre na Kalou ni Yalo Tabu. Tamaqu, vinaka vakalevu na Kalou, ni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Kemuni na Kalou kaukauwa, na Kalou qaqa Turaga. Vinaka vakalevu Turaga, tu na nomuni vosa, noqu na siliva, noqu na koula. Tamaqu, au sa vakavinavinaka vakalevu. Turaga, e gagadre tiko mai na Kalou ni Yalo Tabu. Au sa masulaka na bula ya Turaga. Na ka ratou lako curuma Turaga. Dredre vakailavo Turaga. Turaga, ni veisotavi na nodratou bula vakamatavuvale Tamaqu. Na bili me saumi na Kalou ni Yalo Tabu. Na kedratou, na medratou. Na bili ni wai, na vale na Kalou. Au sa vakavinavinaka kina vakalevu vei kemuni Turaga. Turaga, e kauta mai vei kemuni baleta ni vakabauta. Turaga, ni kemuni veivakabulai na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga, sega ni lekaleka na ligamuni. Vinaka vakalevu Turaga Jisu na siga vinaka nikua. Au sa masulaka na nona bula. Ni na vakacoka Tamaqu. Na nodratou bula vakamatavuvale Turaga. Keimami sa ciqoma na Kalou ni Yalo Tabu. Na sautu, na saulagilagi. Me na duri me ra raica na Kalou. Na kaukauwa ni ligamuni Tamaqu. Ena yavala na nodratou bula ni matavuvale. Ena siga vinaka nikua Tamaqu. Turaga, e sega ni dua na ka e dredre vei kemuni na Kalou ni Yalo Tabu. Ni vukica na wai me waini. Vakamataraitaka na mataboko. Vakadaliga rogotaka na didivara. O, vinaka vakalevu Turaga. Me na raica koya na kaukauwa ni ligamuni. Vinaka vakalevu na nomuni loloma. Vinaka vakalevu na nomuni kaukauwa. Vinaka vakalevu Turaga. Keimami sa receive-taka na Kalou. Ena vakabauta Turaga ni na vakacoka na bula ni matavuvale ena siga vinaka nikua. Masu sega na yaca tani. Yaca talei, yaca luvemuni o Jisu. Sa yaco tiko na nomu Turaga vakabula dina, dau loloma. E duadua ga. Amen. Dua tale tiko na qiri ena mataka ni siga vinaka nikua, ni sa bula vinaka. Bula vinaka, ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Dua ga na kerekere. Io, mai. Au kerekere ga, kerea ni masulaki na veilewe na luvequ me Lautoka nikua sara ga. Emeni, sa donu, sa koya beka ga ya? Na yacana o Pita, na nona veilewai nikua sara ga au kerekere. Na nona veilewai ya sa oti na vula sa oti, qai dua tale na kena tamedri loma qo ko a toso kina. Sa vinaka. Ni masulaki me sa yaco sara ga nikua me muduki vakadua nikua na nona kerekere. Sa donu. Vinaka vakalevu Nau. Vanua ni dabe kina ni vakabauta na Kalou ni na vakayaco ka. Jiova na neimami Kalou, sa masulaka na bula nei Pita, nona veilewai mai Lautoka na siga sara ga nikua na Kalou. Au sa cabora vei kemuni na siga vinaka edaidai, kemuni na Turaga ni lewa, oi kemuni na loya, oi kemuni Turaga na Kalou na vakataulewa ki na nona bula, ki na nona veilewai na siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na cakacaka mana, vinaka vakalevu na dodo ni ligamuni, vinaka vakalevu ni na vosa, vinaka vakalevu Turaga na Kalou ni na yaco na lomamuni, vinaka vakalevu Turaga na tarova, tagutuva, vakamalumalumutaka na yalo vakalatilati, yalo ca, na yalo kece ga e muria na bula, yalo ni vosa muri, na yalo ni vosa minimini, yalo ni veivakacacani, na yalo ni veivakasosowani, me vakamalumalumutaki, vakataoyagataki ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Ena siga vinaka edaidai, vinaka vakalevu Turaga ni sa rawa. Haleluya. O, approve-taki na ka kece na Kalou. E rawa na vakavinaka na nona veilewai na Kalou ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. O, ena mataka vinaka ni siga nidai, mo ni rokovi, dokai, laveti, lagiti, vosa vinakataki na yacamuni Jisu na iVakabula. Amen. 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 Text ga tarava me tou na masulaka na mataka nikua. Mate ni suka e tarai au tiko, ka sa vaka e loaloa mai na yavaqu. Ena mataka nikua, kena karua, noqu bula vakayalo kei na nodratou vuli na luvequ. Mataka ni siga vinaka nikua, se bera tou masulaka na text ya. Mataka ni siga vinaka nikua, tou na ciqoma mada ga na qiri qo na mataka vinaka nikua. Ni sa bula vinaka. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Ia, ni bula vinaka. Au via vagolea tiko na noqu vakavinavinaka vei kemudou. Kila ni vakasaga tiko noqu ka ni fully withdraw na SNPF. Sa mai rawa yani. Kila sa au teitei tale tiko ga yani na loma ni vica na program. Na loma ni soqosoqo lotu. Au vakavinavinaka tiko vei kemudou, nomudou yalo vinaka, kena masulaki tiko. Me vakalesuya na Kalou na ka oqo na cece rokovi ena nona tiko. Emeni. Vinaka vakalevu na wekaqu ena mataka nikua, na dua ga na masu ni vakavinavinaka. Mataka ni siga vinaka nikua, Jiova na neimami Kalou, keimami vakavinavinaka ena mataka ni siga edaidai. Kemuni na Kalou cakacaka mana, kemuni na Kalou yalodina. Ena mataka ni siga edaidai Turaga, e dua e vakavinavinakataka mai na qaqalo ka ni ligamuni, ni kemuni sauma na masu Turaga. Ena dela ni nona gagadre Turaga na Kalou, kemuni qai vakayaco ka. Keimami vakavinavinakataka Turaga na Kalou, ke sa cakava ki na nona bula, ena cakava vei dua tale e vakarorogo ena mataka ni siga edaidai. Baleta kemuni na Kalou cakacaka mana, ni sa lako mai me rawa na bula, me rawa vakalevu sara. Vinaka vakalevu na nomuni favor Turaga. Kemuni via bless-taka e dua na vuvale, kemuni via vakayaco ka e dua na vuvale. Keimami vakavinavinakataka Turaga. Vinaka vakalevu na turaga oqo Turaga na Kalou, vinaka vakalevu Turaga na Kalou, me dua na itekitekivu ni nona lako vata kei kemuni ka vakabauti kemuni Turaga, ni kemuni na Kalou cakacaka mana. Ena mataka ni siga vinaka nikua, vinaka vakalevu tale ga Turaga na mate ni suka, Turaga na text e ciqomi ena mataka ni siga edaidai. Sa masulaka tale ga vei kemuni ena mataka ni siga edaidai. O Turaga na Kalou, ni qai veivakabulai Turaga. O iko na mate ni suka, biubiu ena yaca i Jisu. E sega ni nomu tikina qori, biubiu ena yaca i Jisu. O spirit of infirmity, na spirit, oh Lord Jesus, of diabetes, Turaga na Kalou, mataka ni siga edaidai. Na kena waqawaqa kece ga, na kena manumanu kece ga. Ena yaca i Jisu, biubiu na yago qori. Ena mataka ni siga edaidai. Turaga na Kalou, kemuni na veivakabulai. Nomuni dra, Turaga na Kalou. Na dra e veivakadonui kina na bula ni tamata. Keimami sa masulaka, Turaga, ni qai boroi kina na bula ni turaga oqo. Ena mataka ni siga edaidai keitou ciqoma, Turaga, na veivakabulai. Ena mataka ni siga edaidai keitou vakalesui vei kemuni na lagiti, na rokovi, na vosa vinakataki. Vuku ni yacamuni Jisu na iVakabula. Amen. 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 Tou na masulaka tale ga na text ka tarava ena mataka ni siga vinaka nikua. Me keirau veilomani, neirau bula vakaveiwatini. Ena mataka ni siga vinaka nikua, kena karua, na bula ni mateni, yalowai kei na veimurimuri, e? Mataka ni siga vinaka nikua. Kevaka e dua tale ga vakarorogo tiko mai ena mataka ni siga vinaka nikua, tautauvata kei na prayer request mai wiliki tiko na mataka nikua, e yavalati tiko na bula ni vuvale, bula vakaveiwatini, na mataka ni siga nikua, kunei tiko na bula ni daumateni, na mataka ni siga edaidai. Ciqoma vata na sau ni masu ena mataka ni siga vinaka nikua. Baleta sega ni dua na ka dredre vua na Kalou. Vanua iko dabe kina, vakabauta ga na Kalou. Ni na masulaka tiko na ulutaga rua oqo, o talatala Nakabea, ena mataka ni siga vinaka nikua. Ciqoma na nomu sau ni masu ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga, vinaka vakalevu. Tamaqu, vinaka vakalevu ni vakacoka, Tamaqu. Turaga, na inaki na Kalou ni Yalo Tabu. Me rau lako vata mai, Turaga, me rau dua vata na Kalou. Au vakavinavinaka kina vakalevu vei kemuni, Tamaqu. Turaga, ni na vakarau sa laivi. Cavuraka laivi na duidui, Tamaqu. Au sa masu na Kalou ni Yalo Tabu ni na vakacoka nodrau bula ni veiwatini na Kalou na siga vinaka nikua, Tamaqu. Na duidui na Kalou ni Yalo Tabu. Ni na vakarau sa laivi na Kalou ni Yalo Tabu. Vinaka vakalevu na bula ni veilomani. Na bula ni duavata, na bula ni cakacaka vata. O, vinaka vakalevu Turaga. Ni kemuni na cakacaka yaco. Ni na takoso na siga vinaka nikua na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga. Ni na solia vei rau Kalou na yalo ni veiciqomi Turaga. Nodrau bula vakaveiwatini Tamaqu. Me rau marautaka na Kalou ni Yalo Tabu. Me vaka na inaki Turaga. Ni biuti rau kina na Kalou na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni loloma. Vinaka vakalevu na nodrau bula na siga vinaka nikua. Tamaqu, au sa masulaka na karua ni text. Vinaka vakalevu Turaga Jisu. Kemuni na Kalou na vakacoka. Sega ni dua na ka dredre vei kemuni Tamaqu. Ena ciqoma Turaga siga vinaka nikua. Vakarau sa laivi na daumateni. Vakarau sa laivi na Kalou na yalo veimurimuri. Tamaqu, au sa masu na Kalou. Vanua e dabe kina, vanua e duri kina na Kalou. Mai na vakila na biau livaliva. Turaga ni masu oqo Tamaqu. Ni kemuni na Kalou ni bula na veiyasana kece ga. Vinaka vakalevu Turaga. Vakarau sa laivi na Kalou. Turaga na daumateni na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni kaukauwa. Turaga, keimami sa ciqoma na bula vinaka. Keimami sa ciqoma na qaqa na Kalou ni Yalo Tabu. Turaga, na masu na siga vinaka nikua. Ni na vakacoka. Vinaka vakalevu na nomuni loloma. Masu segasega na yaca tani. Yaca Luvemuni o Jisu. Sa yaco tiko na neimami Turaga vakabula dina. Dauloloma duadua ga. Amen. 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 Vakavinavinakataki tiko na nomuni veitokoni tiko mai na mataka ni siga vinaka nikua. Kevaka tiko na nomuni gagadre na mataka ni siga vinaka nikua, rawa ni kemuni qiriqiri mai na landline na naba 3317199 ena mataka ni siga vinaka nikua. Da na ciqoma dua na qiri ena mataka ni siga vinaka nikua. Ni sa bula vinaka. Bula vinaka. Au qiri yani liu. Au kerekere ga me masulaki mada tekivu tu na laka ni noqu vale. Levu tu na yalo ni vakalatilati, na yalo ni vakatatao. Kere tiko na kaukaua ni veimasulaki. Rau nanumi tale ga na luvequ, rau na annual exam tiko na macawa mai qo. O tale o Aisake Metusela e Kanigema. Vinaka vakalevu. Na wekaqu, na vanua iko vakarorogo mai kina, ciqoma sara ga me vaka na ka biuta na mata ni yalomu na Turaga ena mataka ni siga vinaka nikua. Talatala qase, Tamadra. Jiova na neimami Kalou, sa vakavinavinaka vakalevu sara vei kemuni ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na nona bula na nomuni tamata, na nona gagadre. Turaga, vinaka vakalevu na nona gadreva tiko me tara na vale, na vosa muri sa tagutuva, vosa minimini sa tagutuva, na moto vukataki na siga au vakamalumalumutaka, vakawaicalataka Turaga na Kalou na gasau Viji ena bogi. Vinaka vakalevu ni na vakailavotaka, ni na vakaiyautaka. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou na vakarautaka na draki vinaka. Matai vinaka na Kalou, na matai donu na Kalou. O Turaga na Kalou, na iyau donu me vakayagataki kina na Kalou, me tara kina na vale. Ena siga vinaka edaidai, vinaka vakalevu na cakacaka mana. Vinaka vakalevu na cakacaka yaco. Vinaka vakalevu ni sa tara oti ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Ena mataka vinaka ni siga edaidai, nodrau bula na luvena na Kalou, rau na veitarogi tiko na macawa mai qo. Au sa vakavinavinakataka na cakacaka mana. Au vakavinavinakataka na cakacaka yaco. Solia na vuku, na lomadei, na lomakasa, na yalomatua. O, na bula vinaka na Kalou, na vakasama vinaka. O Turaga, na cakacaka mana, na cakacaka yaco. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou, na maka vinaka na Kalou. Haleluya. Rau na rawata na Kalou, na luvena na Kalou, na kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Ciqomi, vakavinavinakataki na isau ni masu vei kemuni Jisu. Emeni. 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 Text ka tarava ena mataka ni siga vinaka nikua. Bula ni mosi tiko na uluqu kei na neitou na sa biuta na neitou vale. Mataka ni siga vinaka nikua. Kena karua na bula nei Meli mai Nadi, sele tiko ena vuku ni mata ni suka. Ena mataka ni siga vinaka nikua. Tomu masulaka mada ga Turaga, vinaka vakalevu na mataka ni siga edaidai. Turaga na Kalou, masulaka na vuvale Turaga na Kalou, mataka ni siga edaidai. Veivakarautaki Turaga na Kalou, mataka ni siga nikua. Turaga na Kalou, lako curuma tiko na yavavale ni bula Turaga, tukuni me ratou biubiu mai na vale Turaga. Mataka ni siga edaidai, sega ni dua na ka dredre vei kemuni Turaga. Me ratou vakabauti kemuni ga Turaga na Kalou. Sega ni dua na ka dredre vua e tamata e vakabauta. Turaga, au masulaka Turaga. Eratou na dabe dei, eratou na vakabauta Turaga. Na qaqalo ka ni ligamuni na vakayaco ka na mataka ni siga edaidai. O ni solia vei iratou na vakacegu. O ratou vakacegu tiko Turaga. Baleta kemuni nomuni na ivalu, neimami na qaqa. Ena mataka ni siga nikua keimami na vakacegu tiko Turaga. Baleta nomuni na veika kece ga ena mataka ni siga edaidai. Ni qai valu ena vukudratou. Ni veivakarautaki Turaga na bula ni vuvale oqo Turaga. O na kedratou, na medratou, na vanua ratou na tiko kina. O Turaga na vakacogotaka na bula ni vuvale. Me ratou kakua ni lomaocaoca se nuiqawaqawa. Io me vakatakilai vei kemuni na neimami gagadre, na masu kei na daucikecike kei na vakavinavinaka. O ratou vakavinavinakataka ga ni kemuni sa cakava oti ena mataka ni siga edaidai. Keimami vakavinavinaka vei kemuni Turaga. Vinaka vakalevu na bula ni tauvimate. Turaga vakarau tiko na sele Turaga na vuku ni mata ni suka. Ena mataka ni siga edaidai au sa masulaka na bula Turaga na Kalou. Ni bula oqo Turaga na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Turaga kemuni na vuniwai ni veivuniwai. Ena mataka nikua kemuni dikeva na uto, na ivi, na dra Turaga na Kalou. Kemuni ni kila na veitiki ni yago i keimami. Ena mataka ni siga edaidai Turaga, na yagomuni sa mai Turaga na Kalou, me na ka vakamavoataki ena vuku ni neimami talaidredre. Sa qaqi ena vuku ni neimami valavala ca. Sa tau vei kemuni na cudruvi, sa vu ni veivinakati tale. Weni kemuni kuita, keimami sa vakabulai oti, sa caka oti Turaga. Ena mataka ni siga edaidai au masulaka ciqomi Turaga ni na vakayaco ka ki na bula oqo. O Turaga na Kalou, vakaotia na mosi Turaga, vakaotia na mata ni suka. Oh, the spirit of infirmity and disease in the name of Jesus, depart. Turaga, biubiu na bula oqo ena kaukauwa mana ni yacamuni. Vinaka vakalevu Turaga, e neimami votavota na bula, baleta kemuni lako mai me rawa na bula. Ena mataka ni siga edaidai keimami ciqoma na vakabauta Turaga, keimami vakavinavinaka, masu na vakavinavinaka ena vuku ni yacamuni Jisu na iVakabula. Amen, amen, amen. Text ka tarava ga na mataka ni siga vinaka nikua, bula nei Amini, kena volitaki tiko na nona vale, sa ga tiko me volitaki na nona vale na mataka nikua. Kena karua, na nodra bula na lewe ni timi ni Viti mai Varanise ena vuku ni mate na COVID-19 ena mataka ni siga vinaka nikua. Talatala Nakabea, tou masulaka mada ga na rua na text oqo ena mataka nikua. Turaga, au sa masu na Kalou ni Yalo Tabu. Au vakavinavinakataka vakalevu na Kalou ni Yalo Tabu na matai ni text ena siga vinaka nikua Tamaqu. Na nona veivolitaka tiko na nona vale na Kalou ena siga vinaka nikua. Turaga, au sa masu na Kalou, sega ni dua na ka dredre vei kemuni. Tamaqu, ni na vaqara mai na baya na Kalou ni Yalo Tabu. Turaga, nomuni na yalo kece ga Turaga. Nomuni na yalo ni gone, nomuni na yalo ni qase. Nomuni na yalo ni veitabatamata kece ga na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga ni na cakacaka yaco. Tamaqu, au sa masu na Kalou ni Yalo Tabu. Ni na tara na bula na Kalou. Kena volitaki na vale Tamaqu. Keimami sa receive-taka na Kalou ni Yalo Tabu. Koya e volia. Tamaqu, vinaka vakalevu. Turaga, na price na voli kina na Kalou. Me na ciqomi tale ga Turaga na siga vinaka nikua. Me na raica, me na sarava na Kalou. O, vinaka vakalevu. Keimami sa ciqoma Tamaqu. Vei koya e volia na nona vale. Na ka dredre ni na vakarawarawataka. Na vanua e taoni, na vanua Turaga ni na tekivu kina. Kena process Tamaqu. Au sa vakavinavinaka kina vakalevu vei kemuni na Kalou. Ena siga vinaka nikua. Karua ni ulutaga Tamaqu, au sa masulaka vei kemuni Tamaqu. Nodra bula na cauravou Tamaqu. Matatimi ni Viti Turaga tiko mai Varanise. Au vakavinavinaka kina vakalevu vei kemuni. Turaga, vakadewataki tiko Turaga ni sa tauvi COVID-19 na Kalou. Turaga, vei kemuni sega ni dua na ka dredre vei kemuni Tamaqu. Kemuni na Kalou dau vakayaco ka Tamaqu. Turaga, kemuni na Kalou ni Yalo Tabu. Ni vakabula Turaga Jisu na marama. Turaga, turu dra balavu, loma ni 12 na yabaki. Ni na cakacaka yaco vanua tiko kina na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga. Ni ubi iratou na nomuni dra. Ni na vakaukauwataki iratou Tamaqu. Me na taucoko na Kalou ni Yalo Tabu. Me vaka na inaki na Kalou ni Yalo Tabu. O ratou kacivi kina na siga vinaka nikua Tamaqu. Vinaka vakalevu ni na vakayaco ka na nodratou bula na cauravou. Vinaka vakalevu na nodratou dui matavuvale. Solia vei iratou na vakacegu na Kalou na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni loloma. Keimami sa receive-taka tiko na bula vinaka. Kei na kaukauwa, kei na sautu, kei na sau lagilagi. Masu segasega na yaca tani. Yaca tale, yacamuni duadua ga. Jisu na iVakabula. Amen, amen, amen. Vakavinavinakataki na Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. Dua tale ga na text vakarau tiko vei kedatou, tou na masulaka mada ga na mataka ni siga vinaka nikua. Na nodra bula na gonevuli era secondary school, era rau lako curuma tiko na veitarogi, mataka ni siga vinaka nikua. Vei ira kece sara na gonevuli ena mataka ni siga vinaka nikua e Viti, vakarau lako curuma tiko na, so era lako curuma tiko na macawa oqo, vaka tale ga kina ira na vuli torocake na tertiary institution, vakarau tale tiko ga ni ra vuli lesoni tiko ga ena vuku ni veitarogi na macawa mai oqo. Dua beka iko vakarorogo mai ena mataka ni siga vinaka nikua, na luvemu e vakarau lako curuma tiko na veitarogi na macawa mai oqo kei na macawa mai oqo. Dua ga na masu me nanumi tiko kina ira na luveda ena mataka ni siga vinaka nikua. Sema mai vata kei keitou, vakabauta na Kalou ni solia e dua na maka vinaka, baleta o koya e nona na vuku, o koya na Kalou, sega ni dua na ka e dredre vei koya ena mataka ni siga vinaka nikua. Talatala qase Tamadra. Vinaka vakalevu Turaga, mataka ni siga. Na luvei keimami. Turaga, vinaka vakalevu na veivanua duidui, levolo duidui ni bula, ni vuli era tiko kina na Kalou, ko ra tiko na secondary, ko ra tiko na tertiary level. Vinaka vakalevu ira tiko Turaga na Kalou na, haleluya, era vakarau dabeca, ira vuli lesoni tiko, ira na vakarau dabeca tiko na nodra veitarogi na macawa mai qo. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni na cakacaka mana, nomuni na cakacaka yaco. Vinaka vakalevu na solia tiko na vuku, solia tiko na yalomatua. Tagutuva na yalo wai na Kalou, cudruva na yalo ni veimurimuri. Tagutuva Turaga na Kalou na yalo e sega ni dau cata na vuli lesoni na Kalou. Ni solia vei ira na yalo ni mamakutu, na yalo ni yadrayadravaki, na yalo Turaga na Kalou, na yalomatua, na lomakasa, na lomadei. Vinaka vakalevu Turaga na maka vinaka era na rawata. O na primary school, era na rawata tale ga o ira na secondary school na Kalou. Vinaka vakalevu na maka vinaka, na maka donu era na rawata Turaga na Kalou. O ira na tertiary level na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na cakacaka mana. Vinaka vakalevu na cakacaka yaco. O ni ra uluna era sega ni buina. Ni ra tiko i cake era sega ni tiko i ra. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou. Na isausau vou era na sauca na cauravou na Kalou kei na goneyalewa na Kalou. Ena veilevolo duidui ni vuli na Kalou. Sa vakavinavinakataki na cakacaka mana. Sa vakavinavinakataki na rawa ka. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu, na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni. Emeni. Sa mai tobo keda koso na gauna ena mataka nikua, vakavinavinakataki tiko na nomuni sema tiko mai ena mataka ni siga vinaka nikua, vakavinavinakataki na aua ni veiqaravi oqo, na nona yalodina na Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua, ni vakarautaka tu dua na teveli ni veiqaravi, rawa ni keda mai veimasulaki kina ena mataka ni siga vinaka nikua, vakavinavinakataka na nodratou bula na vakalesilesi liu ena loma ni Mai TV, ena mataka ni siga vinaka nikua, bula ni Mr Stanley Simpson, na director, vakatale ga kina na nona bula na Madam CEO, Pastor Rachel Vulaono, vakavinavinaka tale ga kina na nona bula ni qase levu ni New Methodist Christian Fellowship, bula ni talatala qase Etunaisa Vosayaco Vulaono, ena kuni kena vakarautaki tiko dua na teveli ni veiqaravi, da rawa ni mai sema tiko mai kina, e aua tiko ni veimasulaki ena veisiga, mai na Moniti ki na Vakarauwai, 11 kei na 12 na kaloko, vakavinavinakataki kina na vei prayer request kece sara e mai ciqomi tiko ena mataka ni siga vinaka nikua. Kevaka iko tale ga e dua, ena mataka ni siga vinaka nikua, iko calata na vuku ni kena aua ni veiqaravi oqo, rawa ni ko qiriqiri tale ga mai ena vuku ni throne room, ena loma ni soqosoqo lotu, na vakayacori tiko kina na veiqaravi ena mataka ni siga vinaka nikua, rawa ni ko qiriqiri mai, naba ni talevoni 3317198 kei na 3317199, e rawa ni veiqaravi kina vei iratou na veitalatala qase era tu mera veiqaravi, mera veimasulaki ena throne room ena mataka ni siga vinaka nikua. Vakavinavinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai, kua ni guilecava, rawa ni sema tale mai na siga ni mataka, na vakayacori tiko kina na veimasulaki, na kena aua vata ga, 11 kei na 12 na kaloko. Vakavinavinakataka na nodrau bula na itokani, mai veiqaravi tiko yani ena mataka ni siga vinaka nikua. Vakavinavinakataka na nomuni dau sema mai. Vakavinavinakataka na Kalou na nona yalodina ena mataka ni siga vinaka nikua. Me yacova na kena gauna tarava, mataka ni siga vinaka nikua, ni tei moce toka mada. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.